Kardom Don Marley, Nilimen Angtong Inti, Lapenili, All Party Hills Leaders Conference, Mati APHLC, Alam Jai Sarpo. Nilitum Ajirding official abang soala marjan salam ponlo, Pini, Kitur Putnang Kokote Banke, Karbiang Long, Purtu Dut Litum, Tapiri Mira Poson Ang Nang Klang Rocklo, as he just met Pet Pini, Nalitum Hanket Han Ponji, Hipli Sit Han Ponpo, it he banke lake, Ahoy Mate border Futak, Umlapera Long non head Jong Purki Dut Labang so Futak. Lapen hini ke thompli bangke lake la ahoy a futhak long hur ke cho dut ka phere me long matlab bangso amme ka long inti ke tai dona poson si karabiang long ka chete ka futhak lake non het jong ake hai tuliram long hang pen kaning je pon karabiang long voter list along pen bangke ke che mening than pon pelo la bangso la ethelo la pen do thulang lamdon ka chetok risim kangtang ke ot asong pen non sarkar tum lamdon ka chetok long bangke article 244A ke avelo pu Assam Chief Minister ke hai Dr. Himanta Biswa Sarma pen kaning je pon aputhak ata nije pon po lapen rong atoka nuolong BJP asong pen akaprek atum ke rong atoka nuolong ke may bilong le meeting bilong le chethan che pare long le pu BJP a workers atum ko anear ni pen batai throxi nar kep meeting along katum pradun do dapatai do piglo sita me CM kache pari thekte lahai hui ke lake ilitum non border mate ahoy long itum kamatha kisung pig hut amme ka long intinga tai do na sonsi karbiang long rathan chenek lo la se pini ke chengsi bangke border futhak mate ahoy futhak se jasmet pet RDP ponpo la se umla phera long ilitum theklong lo hadak Meghalaya pen a police pen arat pen wang taksi dak karbiang long arlu ahoy arlu 6 kilometer na kep sir kep an nulu choklo la ponang deng le roklo sitame ilitum Jinthong a constituency long elected representative ake high pro development nona bangkonat lo haladak Jinthong arat atum bangke nona bangke apu ve apaya ve jangreso sonsi kejapon bangave ahemfu ove akleng ave la puson si pemande lo hadake alang li phan kape hai ke haladak arar atum phan alang li ke raikom dunang ji ke lang dunang ji kisung ke boy hut kar jab dunang ji bang phu poning che thesi kape hai lo non kona lo do kente la puson thak thak si karbiang long adang pi pen arar phan sa me non jangre so son ke pamano lake ake hai CM tuliram rong han non konat lo non karbiang long rat kama thak kisung por hut non dak ahoy alu nang luchok la nang ki luchok ke abatai laki kamat hami melam bangka lake karbiang long arlo ke doan along le mate hala Meghalaya aprang block 1 block 2 pula tum kachi pubom la bangso long le non ke ponje phansi non ka bor eg pusi non ke honte me melo athema ake hai Dr. Himanta Biswa Sarma alang li siningje lo non ke Meghalaya pen interstate border mate state ang bong a border afu thak non kaching ki pado pola pen la dakke jasmet pede bangke give and take policy la bangso bidi pensi ahoy ke chepek popuse lang li ningje lo nasi give and take protang te kipita doji lapen ke endun ta doji nasi non ke tek lora bangke Meghalaya sor a meg nang ki bi lora bangke lake dak block 1 block 2 labang so karbiang long along le lasi labang so long le ke lake Meghalaya pen jepang samji protang te labang ke ponji phansi non angring dolo tek ke pon po hala Meghalaya sor se ke pon po labang ke lapen ili tumang ki pidunang po labang ke asolong le bangke lapen adun thu bangke Assam sor bangke Meghalaya long le jong si ponji pulotang te ha khanapara lom along le si ponpo ha ghoti ke dailom alom si ponpo lake non ke theglong ka char ke lahelo lasi la bangso alam jong si a hokali pulotang te si ema ke hai tuliram rong hang lapen Jinthong a constituency long a MSC ai ema ke hai prodip rong pike nangbar si ra phan than pe klarang pokente non kopie potsi dojoy putang te anso se ka pheri me do chuko athema dojoy putang te kaninji hahi putang te kopine ke chok che ka matha do elo tum kopine ke chok che ke kem do elo tum pusi matha me melo jong se ke chok che ave ka matha keng ding keng set putang te tum rara thing me nang bar haiji ke rara phan than haiji ke non opinion ni ke la tum than hai he lasi dead long ri ke jong si along le ave dead lo putang te na hok ta dead long ri ke chuki mun e Article 244A ta le dosi ta me itum thang na claim on elo a 6 schedule le dosi ta thang na claim on elo jale na pita thang na claim on elo jong se along le ave det pulo tang te
lasi non amat bangke longle bangke ili tum cerai kom tip nang po lapen ili tuma elected representative atuma phan bangke tum karju pa so dak nang po la tum phan abang ko nar loke doke la ili tum karju nang non apor non itum kisung hun nang jadun de pulutangte non bangke ili tum phan non kisung apor hun nang kar jabdun ji kalisi ili tum non kachechak bob am megalong hala so am megalong ingti nang ke tai duna son se kopilo nang klem bangke CM ke hai tuliram rong hang kaninje bangke megbin ang long long amai long kaninje ke la puhen lo ho Aphlc asong atum Karbiang long autonomous council a voter list along pen ke chairman mate non tribal amen ing thanang ji puke ke than ka pamang hu ka chobai sik schedule long la poson ke tok ang ave puse ra phan ke than ka chobai CM tuliram rong ha alang li ke than ka pa chobai puki punang ko ka theke la hello athema 6 schedule pu constitution arlo ke thapon hala suhut lam ka pathu aphur ki molong langdam lo pulotangte ladake jasamet pera bangke inglong asotum along ri mate tribal area pusi pulo labang so tribal area long hong ang tan pen inglong aso kalide tum non tribal atum arlu wangra ladak longle phelang kado kave cherai pidun det na pulaso ka phere a jok pensi 6 schedule lai hui ke aron kapang tang te hala so alam afu tha ka bang CM ke hai tular rong hang langdam de pi pen matha pang ching che pin pen kupuson si rar phan ke than hai lo la pen Aphlc asong ke rar phan ka pamang hu kali athema ki chairman council of voter list pen ing thanang ji puke aron along ke tok ang dokok po pochota kali aron long si ke tok ave det plotang te kar bia khai tum vir det sa me ing thanang yelo pulma pu pokente article 244a mate hemprek a futhak India a constitution long tok ang e pultang te hemprek hang helo maili tum kente borolen atum aphan 6 schedule pinangji pukuna lo ke tok ang ge do kente kupi posi borolena sorkente 6 schedule ke long lok lo kente hala bang tum charju dam nei kuna lo ke tok angke kuna lo ke tok kut ke la lok se ka charju lang charju nei nga hok lo ka charju nei da aron ka chini phan ka char lie phan sita tok ang ave de claim clip pula so kama thailo la ake chok chen nai lo ka bie kheto la si ema ke hai tuliram rong hang rar phan ke than ka pamang hu chota kali la alang li ke than ke council of voter list pen ke chairman ing than thi pulotang te karbia kheitum ke ningkan pharo ke sirke pra phoke pra 1951 ningkan longke tribal pangrum pen 96% bang pharong bong pen ke che bang privet ta pen non ningkan suri ni ra kresia ningkan an asensa thaila khalang dam lo pulotang te ilitum ke karbia kheitum ke phan plike pra pli bang pharong bong pen mangke ilitum ke bang plike pra privet lo la puson si bang bom lo tang te non ningkaning ko ya phitai tum ke chairman ing than thi wonang jok dun long le pu teng thip thi pulotang te ilitum ke kwalo ko sun poke bang pharong bong pen ilitum kar bie kheitum ke bang thong ke ban bak se do chot po te la puta chok mante nona bang ke chok ma pu kalilo CM tuliram no hang kaning ye teng pulotang te chok bang pharong bong pen ilituma khe ke bang thong ke beta chok lo bang ingkoi beta chok lo bang ke beta chok lo posi ning je lo athe malang li puke amen ke chairman ke thanang elo poski pukente ante la pusona por hut la son kaning je hut ilitum akhe tum do an ke langdum prong chok lo pusi pupumante kamat ha ja kong ka chini je kong ke ilitum ka do do edlo hempre ke hanghelo pujong si alang li ning je lo pulotang te ilitum ke langdun prong dodun clip pamante laso ke langdun prong ke dodun clip aposi ilitum ke hala amek ave bang nang ke japon son konama ing nama jole nang japon non rama jole nang japon non na hok ta me tum nge pusi dun wara nang naklo athema hala nang ke japon kalili ke lang kan yita tum bang ke koi dun lap lason thosi ilitum ka chechak nang am megalong ing tinang tai dun thu kopilo klem thu bang ke dak di furong supi long di situm a me ke do hut alang litum me tang det pen angta nang ke bar hut pherang ke tu pen karju hut ake hai Dr. Himonto Biswa Sharma kaninje pon kopilo risim gangtang ke or asong lapen sorkar
non lam don kache tok je long bangke hemprek alam ke parno ponpe pusikipu te BJP atum aprang ka ningje ke small states mate aso labang so state ke ki PG aphan alang litum long a BD do a policy do pusikaningsje tangte nona bangke hemprek ke ave putukok tangte karbia khe tum abatai sarkar pen lamdon kache tok ili tum jok un e la jok un e si hempre ke nangji pusi tum kache song non ta aprang pon bom lu kupie posinte non anta hempre ke pipi puning je kok lonte hempre pipi puro tangte da karbiang long arat atuma kisung aphu thake ni tum ke kai arjon mate BJP tum do tiga bangke da karbiang long rat tuma kisung aphu thake ni tum pamimi poteng lo ke athema akar bi tuma kisung kachipa jogja towar masih lah hello ke chairman ing thanang po dak ke doan avar sai ke inglong so to masih pilap nang po e sono la pensoni bangke hempre ke bangke long vek nang po tang de la athe pi hini aja kong kang tang nai la soni bang sin nono bangke CM tuliram rong hang ang ho pen arjulong elo la pen Himonto Biswa Sharma ang ho pen arjulong elo purutang te ili tumphan BJP tum nang cari tiga bangke ili tumphan aki sungpen nang pa jok ing tung telu nang pa jok jelo la hello no itum ka chini bangke an so se itum am meglong ing tinang ka tai dun thuko pilok lem bangke bithunga constituency ar loke BJP pen akaprek atum ke hala dake mai ke bidamun e chethan che pare damun e puselang itum a workers ke klem bang fotum ning jelo labang so meeting along katum pradun kahuri dun dut ke lake batai isi kali chuning isi pelo non an ke batai troxi pen batai ke bang bong anta letu adlo sita piniar nianta CM tuliram rong hang ang ho pen ke mei the ke jokta biun halada ke jokta pasik sak dun nang ne poke e theta ningje jela people ningje je ke la ningje je da report nili tum raga tum kama thanangi bangke CM tuliram rong hang ke lake ho orji ki pidun lo an so se melong ka pasik sak dun tha pusi ang thek lo lake alang li jong se kali puli pusi ta me kalang lo athema lang dun ding ke chok che hota lang dun ding putang te ho orji ki pidun lo pulutang te India kachari aron demokrasi aron along ke bangjok abang pu bangjok asong ta mei ke biun buhala bangso aron ke CM tuliram rong hang amet thang si arkan pet lo ante aron arkan pera bang sili tum phan nang cari ponji nang ke ja ponji puke ko pulo lake tum akime to war le unji mate akime din nong le unji puko pusole tum ning je theun puke lasi non ili tum border mate ahoya phu thak long lapu anaki singapore ili tum along le si ha akaprek astira long si kidun po lapu an angring hut CM tuliram rong hang nang ke claim to bangke hala ahoya puthak lam klar ki PG kali mune tum aning arlu ningge the ki bidam ji kali sin nona bangke anso se i tum han kama thana pa sungthu nili rui thu phrui po ki chairman ke council abotar list pen ke ing than the lai si lo la pen hini bangke non sarkar pen resim kang tang ke ora song tum lamdon kache tok je long bangke hempre ke ave la pen anpada ke thoma bangke non asong pen rong arlo me ki bida malong kapasik sak dun la puson sinang claim lo la pen amethang jung asayang deng ki claim aputak si non aning arong kasi pi si non Facebook along la hai hui kapek lang social media long kapek lang pon hal hai itu maki sunga long ken ang cha dun de il tum rara tum si thur pak hadak la pher arara tum job padap job pan hadak megjang sojo pini pone pena nang kiluji tum kache bhong nang la puson ang deng si hadak du lasi pini nile ke paju jamji ke la puhelo don mardi tum democratic adera longke ili tum rat pen rat asu tum jongsi a leader aphan asongja aphan jongsi ili tum arju hai he jong hai he purutang te ladak ke ili tum ke nang je tengke plengun ilake athe rat long si jakong do pusi puloke lasi hala elected atum mate karbiang long arlo elected prodang te MSc EM CM MP MLA atum ke klemaling ahoya alam ki futak ta langdun ding la pen la langdun ding thang na ni dun de dojo epidai lutum do thu clip
pulutang te lake ilitum metang amasi lake ahor ki pidunlo nangli dojoy ta chok thang claim klepin da chok pu ilitum sia ha or ki pidunlo lasi ilitum kama tha chela nang pu asong chelang lipin pen a party chelang lipin pen abang fu chelang lipin pen non amat itum karju naing bangke ahoya puthak siam tuliram rong hang prodip rong pia ke hai pen apartment team kar biang long council long kachari e plang atum non dak ahoya puthake ningje dun vegnang po ACCB vegnang po lapen Assam Chief Minister ke hai Dr. Himanta Biswa Sharma kaningje give and take policy pu kopilo lagi give and take policy karbiang long long le pondep si give and take policy kapa chunji ma kopi ma la solam mangke klar dak pen ilu pandang thanang po la nang tham thitti ke bangke itum chesong nang po arju bom nang kok po lage lasi pini labang soala marjano nang kelang tuna bang putum anstame alang litum aning cepat hepo lapen kurut si kacari tum han arju po sini lining thelo tum song hin pena ning thelo pini ala marjana pon pelo nang tum kaddo ko beta nang kelang tun pot lo ardo